Waftiz wexto ku jû merdim İsa'yê Mesîhê rê îman keno ze çiyo rindo ku hayatê ey de yeno meydan nîşanê ciyo. Wexto ku merdim waftiz beno ey kenê aw bin. Senî İsa Mesîh merd ze o zî zekî zeydê eya aw bin de mireno. Behdo ey aw ra vecenê. Senî İsa Mesîh merg ra weriş ze o zî zekî merg ra werzeno. Fina yeno hayat. Hema hayatê ciyo newî de rihê Allahê ey miyan de roşeno. Newe daha o merdim İsa'yê Mesîhê dimaşino. Ew Allahê rê îtaat keno. İsa Mesîh merd ew hîrê rojana tepiya merg ra werişt. Çewres roj dinya dimend ew behdê çewres rojan şî azmên. Ê çewres roja miyan de rojê İsa'yê Mesîhî şakirdan li xorê va ki şirê ew her millet ra merdiman şakir de mikere. Îna namedê piya lajiya ew rihya waftiz kere. Şakir de İsa'yê Mesîhî İsa'yê înarê senî vat bîze aynî winî kerdî ew bol merdiman rê heq de İsa'yê Mesîhî de vatî. Ê merdimê ki heq de İsa'yê Mesîhî de aşina witî ew ey rê îman kerdî îna ra jewdê cizî Filip bî. Rojên melekeyên de Rebbî Filipê rê winava. Jû ray esta ki Yeruşalîm ra şina Gaza. Werz ew hetê wijaya şo. Filip werzeno ew kewno ray. Ray ra raştê jû merdimo Etiyopyayî jî yeno. No merdimo Etiyopyayî ji memûrê Qiralîçeya Etiyopyayê bî. O serdê xezîne da ay hemî serro bî. No merdim şibî Yeruşalîm ki wija de Allahê rê îbadet bikero. Ew wexta zî pey ser şiyekê dixo. Niştî bî erebaya ki qatirî ancenê. Kitaba Tewrat miyan de Peygamber Yeşayayê ra wendê. Rihê Allahê Filipê rê winava. Şo o merdimo ku nişto erebaya ki qatirî ancenê hetek. Neysera Filip vazdano şuno ê merdimî hetek ew aşina weno ku oyo kitab da Peygamber Yeşayayê ra wanenoyo. Filip ey rê vano yazıyor ku tî newe wanenê. Tî ey fehm kenê. Neysera o merdim vano ez xo senî nêyazî şena fehm kera. Lazim o ku jû merdim mirê bimisino. Filipê rê vano bê me hetek tu roş ereba miyan de. No merdim Filipê rê wina vano. Yeşaya divano ku do jew merdim do bîro ew o do hizmkarê Allahê bû. Ew o do qandê gunayan de merdima do qurban bû. Peygamber Yeşaya tiya de acaba qandê xwe deyne vanoyo ya zî qandê jûnayê deyne vanoyo. Neysera Filip maney ne qisa ew mizginiya ki heq de İsa'yê Mesîhî dira ey rê jew bi jew eşkera keno. O merdim hema İsa'yê Mesîhî rê îman keno ew qaylo ku heqîqatê İsa'yê vatibî îna dimaşiro. Hema wija de ray hetek de av vîneno ew Filipê rê vano bewnî tiya de aw westa torê ki ez newe hema tiya de nêşina waftiz biba. Behdo Filip ê merdekî keno waftiz. Wexto ku wirna piya aw ra viciyayê ze rihê Allahê Filipî geno beno jûna sûk. Nameya sûk zî Aşdod bî. Waftiz wexto ku jû merdim İsa'yê Mesîhî rê îman keno ze çiyo rindo ku hayatê ey de yeno meydan nîşanê ciyo. Wexto ku merdim waftiz beno ey kenê aw bin. Senî İsa Mesîh merd ze o zî zekî zeydê eya aw bin de mireno. Behdo ey aw ra vecenê. Senî İsa Mesîh merg ra weriş ze o zî zekî merg ra werzeno. Fina yeno hayat. Hema hayatê ciyo newî de
رحي الله ايميان دروشنو نوا دها او مردم عيسى مسيح دمشنو او الله ري اطاعت کنو